Málið þá tekið á dagskrá og til máls tekur höfundur setningarinnar í ályktuninni eins og hún nú, Emil Örn Kristjánsson. Gjörðu svo vel, Emil. Já, ágæti landsfundur og kæri fundarstjóri þakka kærlega fyrir að fá að taka til máls og fundunum fyrir að, já, heimila með það. Ég heiti Emil Örn Kristjánsson, ég formaður félags sjálfstæðismanna í Grafarvogi og ásamt Ólafi Hrólfssyni, formanni málfundafélagsins Óðins, flutti þá tillögu að í ályktun allsherjar- og menntamálanefndar skyldi standa öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það á við. Nú, ég fagna þeirri umræðu sem hér hefur orðið nauðsyn þess að viðhalda kristnum gildum og hefðum í samfélagi okkar. Þó að hafi sýnt sér reyndar í umræðunni núna bara síðasta sólarhringin að sumir vita ósku lítið hver kristnum gildi eru meðan aðrir hafa notað tæki fyrir að reynda snúa út úr. En það ljóst að þessum ágæta landsfundi að sjálfstæðisflokkurinn flokkurinn að kristnum gilda sem hafa mótað samfélag okkar og allt vestrænt samfélag aldaraðir. Og víst, það má sanna það. Nú, ég líti ekki svo á að því hafi verið gefið nokkur afsláttur né að sjálfstæðisflokkurinn sé á eitthvað að beygja sig undir eða taka undir stefnu öfgafólks í borgarstjórn sem meðal annars banna nýja testamenti í grunnskólum eða gerst borgöngumenn þeirra á nokkurn hátt þó að hér sé lögð fram þessi tillaga sem hljóða svo að höfðu samráði við tillöguflytjendur og í framhaldi nefndarfundi í allsherjar- og menntamálanefnd í morgun leggur samræmingarnefnd landsfundar til að felld verði út setningin öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar þá við. Takk. Tillaga samræmingarnefndar sem að höfundur setningarinnar styður liggur þá fyrir til afgreiðslu og þeir sem eru samþykkir því að setningin öll lagasetning skal ávallt taka mið af kristnum gildum og hefðum þegar það og við falli út úr ályktun mennta, allsherjar- og menntamál. Gefi merki, gjöru svo vel. Þeir sem eru á móti, hún samþykkt.